Tere tulemast sellele kanalile. Mõne päeva pärast tähistame Eesti Vabariigi taasiseseisvumise ehk vabanemise päeva. Kui sa mõtled sõnale vabadus, mis siis kõigepealt ette tuleb? Kindlasti tähendab see enamasti seda, et keegi meid ei sega. Piirid on lahti, kohustusi ja piiranguid ei ole ning me saame teha just seda, mida tahame. Nagu öeldakse, tahtmine on taevariik. Aga see võib osutuda ka sooks ja uueks orjuseks. Kui me astume aga sammu sügavamale, siis tuleb öelda, et vaimne vabadus ei alga määramatusest või reeglite puudumisest, vaid kohalolust ja vastutusest nii isiklikus kui ühiskondlikus elus. See ei ole lihtsalt vabadus millestki, vaid eelkõige vabadus millekski. Apostel Paulus kirjutab teises kirjas korintlastele, sest issand on vaim ja kus on issanda vaim, seal on vabadus. Ja kõige kaunim asi, milleks issand meid on vabastunud, on loovus. Loovus ei sünni surve all, hirm muudab inimese väikseks ja araks, aga vabadus avab ukse millelegi täiesti uuele. Mõelgem sellele, kuidas piibel algab. Piibli kõige esimene lause ei räägi mitte inimestest ega ka käskudest, vaid Jumalast ja tema loovusest. Algusest lõi Jumal taeva ja maa. Enne kui Jumal inimestele midagi õpetas või käskis neid, ta lõi taeva ja maa kogu selle rikkuses. Kristlik usk algab Jumala kui loojaga. Ta ei loo seda maailma ainult funktsionaalselt ja igavalt, vaid ta loob selle rikkaliku, kauni, mitmekesise ja korrastatuna. Ükski puu looduses ei ole identne teisega. Ühegi inimese nägu ei kordu ja ükski päikseloojang ei ole samasugune. Ja seepärast ütleb piibel, et inimene on loodud Jumala näolisena. See tähendab, et meiegi oleme loodud looma. Jumal ei loonud meid orjadeks, vaid partneriteks. Mõtle Aadama peale Eedini aias. Tema esimene ülesanne ei olnud seaduste nimekirja täitmine, vaid loomadele nimede andmine. See oli puhas usaldust täis mängulisus ja loovus anda nimesi ühele ja teisele huvitavale olendile. Selle kauni alguse taustal küsime aga paratamatult, miks me siis ei ela sellist loovat elu? Miks me kordame rõõmutult ühte ja sama päevast päeva? Just nagu oleks meie tahe kuidagi murtud. Vastus on lihtne, me kardame. Ori ei loo, ori kopeerib, kordab ja täidab norme, sest ta kardab karistust. Hirm on loovuse suurim vaenlane. Me kardame eksida, kardame, mida teised arvavad, mida muu maailm meist mõtleb. Kardame, et meie mõtted pole piisavalt head, kardame ebaõnnestumist ja nii need vaimsed vanglamüürid kasvavad ja kasvavad. Jeesus räägib tähendamissõna sulasest, kes sai oma isandalt talendi, kuid ei kasutanud seda. Ta kaebas selle maa sisse ja kui isand tagasi tuli, ütles sulane talle midagi väga olulist. Ma kartsin. Ta ei öelnud, et ta polnud aega ega annet. Ta lihtsalt kartis. Kuid seal on ka Peetrus, kes salgas otsustaval tunnil oma õpetaja, kuid Jeesus ei heitnud teda sellepärast veel kõrvale. Sõbrad, läbikukkumine ei tähenda tingimata hülgamist. Lõppude lõpuks ütleb Jeesus just Peetrusele, hoia
mu lambaid kui karjane. Toida neid. Ometi on paras aeg endalt küsida, kui palju on meie elus jäänud tegemata, sest me lihtsalt kartsime. Jumala antud vabadus ei tule käsuga, sa pead olema loov. Ta ütleb lihtsalt proovi. Võib-olla sa eksid, aga ma armastan sind ikkagi. Proovi uuesti. Just selles armastuse ja armu ruumis hakkab meie süda uuesti laulma ja käed midagi looma. Muidugi küsime me kohe, kas vabadusel siis piire polegi. Maailm meie ümber sisendab, et mida vähem piire, seda vabam ja loovam sa oled. Kuid mõtleme korraks jõele. Jõgi on elav ja vaba just selle tõttu, et tal on kalded. Ilma kallasteta ei oleks jõge, vesi valguks laiali ja tulemuseks oleks soo. Jumala poolt antud piirid, tõde, armastus, ustavus ja seadused ei ole meie loovusele mitte vanglaks. Need on meie elujõe kaldad, mis annavad voolule selle tõelise jõu ja väe. Mis annavad elule suuna. Samamoodi nagu me isiklik elujõgi vajab kaldaid, vajab ka ühiskond põhiseadust, muid seadusi ja hoolivuse kaldaid. Mikro- ja makromaailma mustrid korduvad siin. Just selle mõttega kirjutab apostel Paulus ka galaatlastele, teie vennad olete kutsutud vabaduseks. Ärge ainult tehke vabadusest õigustust lihalikule loomusele, vaid teenige üksteist armastuses. Tavaliselt kaldume me loovust seostama eelkõige kunstiga. Kuid loovus on tegelikult eluviis, mis ulatub meie argielu valikutesse ja suhetesse. Jeesus ei andnud oma jüngritele detailset samm-sammulist elu käsiraamatut. Ta usaldas neid ja ütles, minge. Ta andis neile vabaduse, milles püha vaim sai luua midagi uut. Ta ei teinud oma jüngreid usinateks konveieritöölisteks, vaid vabadeks lasteks, kes loovad rõõmust, sest nad on armastatud ja armastavad üksteist. Kõige suurem loovuse vorm on luua uus suhe oma minevikuga. Võtame näiteks andestamise. Andestamine on loominguline tegu. Me ei saa oma minevikku kustutada, kuid me saame sellest loost lähtuvalt luua täiesti uue tuleviku. See on loovus. Kui me otsustame, et me ei korda oma pere valusaid mustreid, kui sinu kodus ei palutud andeks, siis on sinul nüüd võimalik oma lapsele öelda, anna mulle andeks. Või suguvõsas kanti aastakümneid vimma, aga sina otsustad, et see ahel just sinuga lõpeb, siis sa lood midagi oluliselt uut ja kordumatut. Jumala vaim annab meile võime elada ja kirjutada täiesti uut lugu. Sinu loovus ei pea olema suur ja maailma muutev. Vabadus sünnitab enamasti väiksemaid asju. Ta pakub toidulauda, mis on kaetud armastuse, mitte kohustustega. Uut algust seal, kus vanad harjumused oleksid automaatselt jätkunud ja nii edasi. Mõtle, mida võiks Jumala vaim täna sinu kaudu uut luua. Ära mata oma andeid hirmu pärast maha. Jumala vaim ei kutsu meid lihtsalt ellu jääma. Meile öeldakse, kus on issanda vaim, seal on vabadus. Vabadus luua midagi uut. Keelduda olemast mineviku ori. Meie riigi taasiseseisvumises sündinud vabadusruum on tõepoolest nagu Jumala kingitus. Kingitus, mis kutsub meid olema loovad oma peres, töökohal ja ühiskonnas. Mõelgem selle üle. Kohtumiseni.